My correct correct people, how una dey? Wetin dey shele? I hope una dey jolly o. I don bring another gist come for una domot o. My correct correct people, e don dey shele for Ooni of Ife Palace again o. They say Ooni of Ife dem new wife say they don give Iyalaje Oduwa levels. If you don't know her, she be Iyalaje Oduwa, na Ooni of Ife wey give am that title, wey coronate am. Abi na, I no know how they talk am. Yes, so her name na Princess Toyin Kolade. Na she be the Iyalaje Oduwa o. Na she be the same woman wey be say when Queen Naomi dey for palace, na she dem say she go change all the furnitures wey dey for palace. She no let make Queen Naomi wey be woman of the house change am. They say na she change am o, na she still change kitchen cabinet that time. But the tori, the main tori that time be say e no be true say she change all those things without Queen Naomi consent. Dem say she do that thing free for the palace. Una know say this woman wey be Iyalaje, say she get furniture shop wey dem dey sell furnitures, even kitchen wares and everything. They dey do kitchen for people. So they say na she willingly change the palace chairs o, furniture, so come change the kitchen cabinet. She do am for free. Maybe she don see say the thing don dey spoil. But plenty plenty people dey talk say na lie, say she dey do things, she no dey tell Queen Naomi. Say if things dey happen for palace, na she dey carry am for head as if say na her husband dey do something o. But my correct correct people, since Ooni of Ife marry six wives, so they say they don give am level. In fact, they even say people don tell Olori Miriam wey be head wife o, say make him tell im co-wives dem o, make dem no give Iyalaje that power wey be say when Queen Naomi dey, wey im dey showcase for palace, say make dem no even give am chance rara. Na dey give am raise o. Na anytime wey im dey come for palace now, na when dem dey do something. Una know say before, even say as Queen Naomi dey, if Ooni dey go occasion, na she go follow Ooni go o. Queen Naomi dey o, wey be Ooni of Ife wife o, but na she go dey follow Ooni round. People come dey ask am say, "Ah ah, you no go go back to your husband again? You no go dey follow your husband every time you dey follow Ooni?" And even that day wey be say Ooni, that last birthday wish wey be say Queen Naomi wish Ooni for party, she follow Queen Naomi dey do everything. If Queen Naomi need am, im go follow. People come dey say, "Ah ah, na you and Queen Naomi wey Ooni dey marry. Allow the woman make she say something." If you see how she dey do her face like this, but that video dey funny sha. So wetin I dey talk be say, as all those things don happen when Queen Naomi dey, as this set of classy women now wey be say Ooni marry, wey be say dey tear eye reach for back, ah, they no give am chance o, because that time wey be say they never be wife, wey be Ooni concubine, they say that thing dey pepper them. That thing dey pepper them, say everywhere where Ooni dey go, im go follow. Now wey be say they don become wife, omo, they say they don give am level, say they don give am raise, say anytime wey, no be this one wey, in fact, that time sef wey Queen Naomi dey, people come dey say be like say im get quarters for palace. I no sure for that one o, whether im dey sleep for palace. I no really sure. But people come dey talk am that time say be like im get house for palace, because even if say things dey happen for palace for 6 a.m., 5 a.m., say im go dey there dey shine teeth. Now I come say me, I no know. But wetin I know be say when Queen Naomi bin dey that palace, this woman wey be Iyalaje, she no do well. She come take over the things wey oyibo dey call wife responsibility. Like be like your husband dey do something, all the things wey be say you suppose do, Iyalaje na him go go do. Decoration, they say na him go call people wey go do this one, na she go arrange everything. Say Queen Naomi go just dey like small pikin wey come play for person house. Say she come dey in charge. Everybody come dey surprise, say wetin dey happen, wetin dey happen, you know that kind thing. Even that time wey be say Ooni of Ife give person belle wey born one pikin, wey dem dey call Ife. Nobody post that picture, na only Ooni of Ife post one picture. Na im Iyalaje go carry plenty picture put so that im go pepper Queen Naomi that time. People come dey talk say na she arrange the woman give Ooni. I say, but that one, I know say na lie. Ooni like women well well, so nobody dey arrange women for am. Im dey use im hand dey carry them. In fact, as im be king, if im do some Yoruba women wey be say they no get shame, I dey sorry to say it o, they go follow am. You see this one wey they dey here, they say, "Ooni this one, Ooni this one." All those ones wey be say they dey like to worship king, if Ooni do, they go run follow am. I no know wetin some Yoruba people see for people wey be king. As una dey see so now, Ooni don marry seven wives. Imagine the last wife wey be say Ooni marry now, na small pikin wey never ripe, wey life still dey for im body, and that one dey America. May God bless their marriage o. So my correct people, I say make I come tell una say these women wey Ooni marry, they no give Iyalaje chance. They say they don pursue am. Una no dey see Iyalaje again dey shine teeth. Na when occasion dey, na im dey see am. No be this one wey be say if Ooni wan go any occasion, na im go follow am, im go sit down for im corner as if say na im wife. Im go, na wow. But my people, I just say make I come tell una o. Though I go see una for my next video.